hari haheze igihe abanyagihugu bo mu Gatumba barateshejwe izabo n'uruzi Rusizi hamwe n'ikiyaga ca Tanganyika. Aha rero bari baramaze gufata amahema babamwo kandi n'abagira neza barabafashirizaho bakabazanira ibifungurwa mbere n'ibinyobwa. Ubu rero vyonyotse aho uruzi Rusizi hamwe n'ikiyaga ca Tanganyika biriko bishaka guhurira hagati. Aha rero bigaca mu mihana y'abanyagihugu bo mu Gatumba. Ubu rero ntaco bagifise bavuga bati havuga uwo bubezwe nayo uwo buteruranywe n'icibo nasubira kuvuga. Aha rero twashimye ahanini kubereka amasanamu ingene ibintu biriko biragenda mu Gatumba, aho abantu bariko bahunga batagira niyo baja. Ahanini rero tukaba twashatse kubereka amasanamu kuko burya ngo amasanamu aravuga. kubaka atana amezi atanu bigaca bisubira bashitse hano baca bagenda neza. nari imbere
ijya nimero ni WhatsApp yiwanje. kubaka atana amezi atatu bigaca bisubira. Bujana ibusha anga ibihu ibyubu nk'abantu mutezwe amakuru canke mutezwe gutanga kumenyesha amakuru ubona gatuma twokorerwa iki arakutwimura siyo solisi ntuza twimura tuje he akaduvise ivyo dukora Kiasi tukwako maguru zama haka imodoka zigerageza kubatora yitwa tutekera sambu jewe nitwa Nyandwi Auguste nkaba ndongoye site Kigaramanga twebwe hirya y'ejo niho amazi yadutera aha muri site twabyutse dusanga amazi yateye ijoro hafi saa sita y'ijoro murabona ko twimuye aha hose cyari igice ca B cyaratwawe twemukira hajya hakurya ubwo ubu leta yafashe ingingo ko
twimuka tuve ngaha ngo badutwara ahandi turamenya hariho mugabo tuko turitegura mu bibona mwenyene ko tuko turitegura tuve ngaha urumva amaze gutegwa n'amazi uraruhagaze twaraye duhagaze abantu ntibasinziriye abana murabibona twaraye duhagaze uko nyene mubibona nta muntu yasinziriye kugeza n'uno munsi nta mahoro turaro ubu hariho inzu ko ndazita inzu 364 ko abandi bari barasubiyeyo babapangayi ko bari babahaye amahera gupanga basubirayo abantu hagera ku 180 bari basigaye ntibagira aho bakika umusaya bari mwibarabara muraja kujayo murabe kwebwe ico dusaba leta n'abagira neza mpuzamakungu n'abagira neza basanzwe bakorera mu gihugu cy'u Burundi badufashe badukorere uruzi rusizi nico kintu kitubangamiye n'ubu murajayo murabe Gatumba yose bibandanije twagwa yose yego nibyo dusaba